Maharaj, bubagra chuno mairom rok saijo khaika khairok jagoi tini chungmo kosa kusumman kha musaya musakha tongna nungkha chungmo bono sinika bo ayuk logoi siri siti situng satang bora raji hamoi tongto chungmo bobain ke daloi teba musa mong bagoi chungmo musawai ma tongthon khurungka আজকে আমরা মান্দুইপাড়াতে আয়া টিপরা মুঠা আমরা চাল বিতরণ করে গেছে ধন্যবাদ এইটাই আশীর্বাদ করলু আমি এইটা আমার গরিব সাহায্য করে গলা ত্রিপুরা মুঠা আনারস মুঠা আমকু দেই গলা চাউলা কি ধন্যবাদ কোন পাড়া কোন পাড়া মান্দুইপাড়া হেলা chini media person no chungtini o pandemic ni jarawa chungtini chini asram bari ni andaro tibra motha ni ngai chung kaisa chini bubagra ni phungmung bai bini tidulung bai chungtini mahai jagawa chini puru behla bari adc village ni andaro mandi parabo chungphai chini parani chini ma pha takho bukho te param chini joto takho bukhurona chungchubana ni tini phailai jawo o jaga chunggo bihai asungmaya par kisi chini amchoni je bororono o je mandi parani bororono mahai chugiani jarwa phatijana pan chungkatiri nai nei chungtini wanchulai chini jagani chini behlabari tei pur behlabari ni adong rokbai tung o jaga palkhai tini chini jani je chuktoi chubana nei chungtini bong da phaisakbai makha o jaga chini ma phatako buk te ani sakrai kubang bororo tini borok chugiani jara chubamung chini maharaj ni je chubamung na khanawai borok tini agoge phika chungtini agoge balakina hambai te mai kan chungkuskani salo chini param chini tako bukok mai ganang te phatikdam chanai bororo no phari chung buskani salo te phatija phatini kadiri da mano chini chugya bororo no param chini samungni sepmaya bororo no tabu rangri ni halok ni jarawa habeki seple namagai chini gobang kok jara rangni halok kija kaham bororo no kobogo mai kan buskani salo kija chubanan bangai hambai sinimong ani mong Bisudeb Burma asrambari di pramotani khokcha adong ngai te jaga phaima jak tin asrambari adong rok chungteni jaga chuma busuk rok borok phekena jaga tini chungteni jaga chungmanka 82 family gabai kan chungborno 2-3 kg khai chungborno hari chapang kati tu hinai chini hamjak mana chungborno tini yafarnai phayo chungborno kubang salni bangai bidi me phono pharija phatani phano kati tu hinai chungborno chubana phayo